Muy buenos días, sean todos nuevamente bienvenidos a este su canal virtual Padre Didier, hoy jueves de la tercera semana del tiempo ordinario. Estamos en la tercera semana del Salterio y hoy la iglesia nos invita a celebrar la fiesta de la conversión del apóstol San Pablo. Vamos entonces a unirnos a toda la iglesia a través de este rezo de las laudes. Señor, ábreme los labios. Y mi boca proclamará tu alabanza. Invitatorio. Salmo 94. Invitación a la alabanza divina. Antífona. Alabemos a nuestro Dios en la conversión del Maestro de los Gentiles. Venid, aclamemos al Señor. Demos vítores a la roca que nos salva, entremos a su presencia dándole gracias, aclamándolo con cantos. Porque el Señor es un Dios grande, soberano de todos los dioses, tiene en su mano las cimas de la tierra, son suyas las cumbres de los montes, suyo es el mar porque él lo hizo, la tierra firme que modelaron sus manos. Venid, postrémonos por tierra, bendiciendo al Señor creador nuestro, porque él es nuestro Dios y nosotros su pueblo, el rebaño que él guía. Ojalá escuchéis hoy su voz. No endurezcáis el corazón como en Meribá, como el día de Masá en el desierto, cuando vuestros padres me pusieron a prueba y dudaron de mí aunque habían visto mis obras. Durante cuarenta años aquella generación me repugnó y dije, es un pueblo de corazón extraviado que no reconoce mi camino. Por eso he jurado en mi cólera que no entrarán en mi descanso. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Alabemos a nuestro Dios. En la conversión del Maestro de los Gentiles. Himno. ¿Cómo has logrado, Señor, este cambio nunca visto? ¿De Saulo el perseguidor en Pablo, heraldo de Cristo? Pablo muele en su molino el Antiguo Testamento. Cristo le sale al camino, le arrastra en su seguimiento. Siempre la iglesia recibe, como un eco del Señor, las cartas que Pablo escribe, dictadas por el amor. Infatigable viajero, recorres la tierra entera, apóstol y misionero, hasta el fin de tu carrera. Como una flecha bruñida, vas a la meta, de suerte que solo Cristo es tu vida y una ganancia la muerte. Descúbrenos la victoria de Jesús crucificado para compartir la gloria del Señor resucitado. Amén. Salmo 62, 2 al 9. El alma sedienta de Dios. Antífona. Sé de quién me he fiado. Y estoy firmemente persuadido de que el justo juez tiene poder para asegurar hasta el último día el encargo que me dio. Oh Dios, tú eres mi Dios, por ti madrugo, mi alma está sedienta de ti, mi carne tiene ansia de ti, como tierra reseca, agostada, sin agua. Cómo te contemplaba en el santuario, viendo tu fuerza y tu gloria. Tu gracia vale más que la vida. Te alabarán mis labios. Toda mi vida te bendeciré y alzaré las manos invocándote. Me saciaré de manjares exquisitos y mis labios te alabarán jubilosos. En el lecho me acuerdo de ti y velando medito en ti porque fuiste mi auxilio, y a las sombras de tus alas canto con júbilo. Mi alma está unida a ti, y tu diestra me sostiene. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Sé de quién me he fiado. Y estoy firmemente persuadido de que el justo juez tiene poder para asegurar hasta el último día el encargo que me dio. Daniel 3, 57 al 88.56 Toda la creación alabe al Señor. Antífona, te basta mi gracia, Pablo. La fuerza se realiza en la debilidad. Criaturas todas del Señor, bendecida al Señor. Ensalzadlo con himnos por los siglos. Ángeles del Señor, bendecida al Señor. Cielos, bendecida al Señor. Aguas del espacio, bendecida al Señor. Ejércitos del Señor, bendecida al Señor. Sol y luna, bendecida al Señor. Astros del cielo, bendecida al Señor. Lluvia y rocío, bendecida al Señor. Vientos todos, bendecida al Señor. Fuego y calor, bendecida al Señor. Fríos y heladas, bendecida al Señor. Rocíos y nevadas, bendecida al Señor. Témpanos y hielos, Bendecida al Señor. Escarchas y nieves, bendecida al Señor. Noche y día, bendecida al Señor. Luz y tinieblas, bendecida al Señor. Rayos y nubes, bendecida al Señor. Bendiga la tierra al Señor. Ensálcelo con himnos por los siglos. Montes y cumbres, bendecida al Señor cuanto germina en la tierra bendiga al señor manantiales bendecida al señor mares y ríos bendecida al señor cetáceos y peces bendecida al señor aves del cielo bendecida al señor fieras y ganados bendecida al señor ensalzadlo con himnos por los siglos hijos de los hombres Bendecida al Señor, bendiga Israel al Señor. Sacerdotes del Señor, bendecida al Señor. Siervos del Señor, bendecida al Señor. Almas y espíritus justos, bendecida al Señor. Santos y humildes de corazón, bendecida al Señor. Ananías, Azarías y Misael, bendecida al Señor. Ensalzadlo con himnos por los siglos. Bendito el Señor en la bóveda del cielo, alabado y glorioso y ensalzado por los siglos. Te basta mi gracia, Pablo. La fuerza se realiza en la debilidad. Salmo 149. Alegría de los santos. Antífona. La gracia de Dios no se ha frustrado en mí. Su gracia trabaja siempre conmigo. Cantad al Señor un cántico nuevo. Resuene su alabanza en la asamblea de los fieles. Que se alegre Israel por su Creador, los hijos de Sión por su Rey. Alabad su nombre con danzas. Cantadle con tambores y cítaras. Porque el Señor ama a su pueblo y adorna con la victoria a los humildes. Que los fieles festejen su gloria y canten jubilosos en filas, con vítores a Dios en la boca y espadas de dos filos en las manos. Para tomar venganza de los pueblos y aplicar el castigo a las naciones, sujetando a los reyes con argollas a los nobles con esposas de hierro. Ejecutar la sentencia dictada es un honor para todos sus fieles. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. La gracia de Dios no se ha frustrado en mí. Su gracia trabaja siempre conmigo. Lectura breve de los Hechos de los Apóstoles. Me he aparecido a ti precisamente para elegirte como servidor, como testigo de que me has visto ahora y de lo que te revele en adelante. Te salvaré de tu pueblo y de los gentiles a quienes te envío para que les abras los ojos y se vuelvan de las tinieblas a la luz y del dominio de Satanás a Dios, para que, creyendo en mí, obtengan el perdón de los pecados y parte en la herencia de los consagrados. Tú eres un instrumento elegido, apóstol San Pablo. Tú eres un instrumento elegido, apóstol San Pablo, anunciador de la verdad por el mundo entero, apóstol San Pablo. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. Tú eres un instrumento elegido, apóstol San Pablo. Cántico Evangélico. Antífona. Celebremos la conversión del apóstol San Pablo, que de perseguidor pasó a ser un instrumento elegido. Bendito sea el Señor Dios de Israel, porque ha visitado y redimido a su pueblo, suscitándonos una fuerza de salvación en la casa de David su siervo, según lo había predicho desde antiguo por boca de sus santos profetas. Es la salvación que nos libra de nuestros enemigos y de la mano de todos los que nos odian. Ha realizado así la misericordia que tuvo con nuestros padres, recordando su santa alianza y el juramento que juró a nuestro padre Abraham, para concedernos que libres de temor arrancados de la mano de los enemigos, le sirvamos con santidad y justicia en su presencia todos nuestros días. Y a ti, niño, te llamarán profeta del Altísimo, porque irás delante del Señor a preparar sus caminos, anunciando a su pueblo la salvación, el perdón de sus pecados. Por la entrañable misericordia de nuestro Dios, nos visitará el sol que nace de lo alto, para iluminar a los que viven en tiniebla y en sombra de muerte, para guiar nuestros pasos por el camino de la paz. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Celebremos la conversión del apóstol San Pablo, que de perseguidor pasó a ser un instrumento elegido. Preces. Queridos hermanos, habiendo recibido de los apóstoles la herencia de los elegidos, demos gracias a nuestro Padre por todos sus dones, diciendo: El coro de los apóstoles te ensalza, Señor. Por la mesa de tu cuerpo y de tu sangre que nos transmitieron los apóstoles, con la cual nos alimentamos y vivimos. El coro de los apóstoles te ensalza, Señor. Por la mesa de tu palabra que nos transmitieron los apóstoles, con la cual se nos comunica la luz y el gozo. El coro de los apóstoles. Te ensalza, Señor. Por tu Iglesia Santa, edificada sobre el fundamento de los apóstoles, por la cual nos integramos en la unidad, el coro de los apóstoles te ensalza, Señor. Por la purificación del bautismo y de la penitencia, confiada a los apóstoles, con la cual quedamos limpios de todos los pecados, el coro de los apóstoles te ensalza, Señor. Señor, te pedimos por todas las personas que se han encomendado a nuestras oraciones. Concluyamos nuestra oración diciendo juntos las palabras de nuestro Maestro. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas. Como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden, no nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Oremos. Señor Dios nuestro, tú que has instruido a todos los pueblos con la predicación del apóstol San Pablo, concede a cuantos celebramos su conversión caminar hacia ti, siguiendo su ejemplo y ser ante el mundo testigos de tu verdad, por nuestro Señor Jesucristo, tu Hijo, que vive y reina contigo en la unidad del Espíritu Santo y es Dios, por los siglos de los siglos. Amén. El Señor esté con vosotros, y la bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre vosotros y permanezca siempre. Que tengan todos un buen día en la presencia del Señor.